Jotono lamsogo chini YouTube channel o. Tabukni o jorago belaino uanamasingcha tei kwbangma borokno tei town rogo bara tongwi phwrwngna thangkha khe alka chwla bai se tei chasmai tongwi tei saka tola saka tola wngwi tei chepek wngwi tei manjakma rok bo chwng nukha. Abono twi le tabuk buma bupha le tamo proshno rwnai hai khe ba tamo jobab rwnai. Abono twino tabuk belaino charcha wnglaijak tei buma buphani man sormano a chwrai rok belaino swbai khibai khe and aswk buma bupha torwi logwi charwi tei kosto khe bara tonwi toni o. A bwrwi hwnkhe alka chwla bai se tei saka tola saka tola wngwi tei manjagwi viral wngma rok bo chwng nukha. Abo tei borokno chwng tini expose khainai tei lachi rwnai chwng tini o video no belaino tei tam sanai kaham kheno tei chini team ni borok bai kaham hamya kok sawino o video no swnamnai tangwi hinmale chwng bo kubui kokno sanai tei chini Tiprajwk bwrwi hwndi Tiprasa chwla hwndi samung kaham khe kaham sanai, hamya khe hamya sanai. Je poito chini team kwthang tongsakno chwng kubui kok sawi video swnamnai tei je borok chaya, phaltu, musuk aborokno chwng chini channel o expose khainai hwnwi bo chwng chini channel ni about o bo chwng already no chwng swi rijak khe ribo. Hwnkhe so ani baitol tei dara mwlaisong norok bo tini o video no joto kaham hamya bujinani bagwino o video no full naidi tei chwng norokno bwswk jora twi bujiri mano abo bo chwng try khainai tei and norok bo o video no like comment khaina bo tapok di. First tei puila o bwrwi swkangni chwla baino tei kaham kwrwng khe tei relationship tongwi nai borok kwnwi hai khe bo permanent wngwi tonglaimani tei a bising bising o swkangni chwla bo tei bini hamjakma bwrwini bara rogo thang laiswi rwngno tongna mane chwng je chongwi namani ta. Hinkhe o bwrwi khe swkangni chwla bai se permanent wngjak khe tangwi alka chwla kwtal twinai and bara nogo tongthok chathok khe tongwi last paithak wngkha khe saka tola saka tola ekhorogwi tangwi manjaknani nangkha a swkangni chwla bai. Aphuru a swkangni chwlani hamjakma bini kubui hamjakma biyang kwmai thakana norok sawi da man. Belaino tubu jolijak hinwi bwlwi nijini hamjakma bwrwino se tei pen bara bara ri bara bara kanwi a jagao chengna naidrop nukha hinkhe ba chengwi se palai khena chini motwi tingkha khe aphuru omo hai rok nukha khe bwkha le tamo tongnai. Ang khe kasui lathi khe bukha bwlwi o bini swkangni chwla bo tei ba khe businai. Belaino uanamasingcha abono tabukni o jorago kubui hamjakma hwndi twsa kwrwi kha tangwi hinmale bebakno sak mothok tongmung tei phantok kotor mang na nangwi tongbaikha hinkhe chwngle tei tamo sana ba. Naina khe khe dunia khaksa hai se ma tongo tabukni o jorago. Aboni pore swkangni chwla mar kheno tei yak tisai bukha, bwrwino bo yak tisai bukha, o chwlano bo yak tisai bukha. Tarpore hwnkhe kheno o tabukni o chwla je manjaknai sai khwna rwkha, ang o bwrwino nana gosio hai khe ba ang o bwrwi baino kaijaknai. Tabuk norok je khaio haino gosinai ang haino wngnai, norok je wngdi hwno abo haino wngnai hwnwi o chwla bo belaino swrai swrai khe sawi khwna rwkha. Chwng je chini team ni borok bai uansukmani hwnkhe khe o tabuk kwtal chwlani kunu dos kwrwi hai ma tong ta, tangwi hinmale o bwrwi single hwnwi saino a chwla bo mane bo bai relationship phainai tei omo hai rok khe ba khainani logi rok sanlaini tei omo hai khe saka tola wng tongphuru manjak lai khe bo chwng mane bwkhao chongwi nakha ta, tangwi hinmale tei kaisa kok bo uansuk tai kwlaio, jodi se o bwrwini bo chwla tong twtwi o kwtal chwla bo omo hai khe saka tola saka tola chepek wngna bagwi tei bara nogo nana phai wngkha khe o chwlano bo chwng direct direct sai rwnai chini video ni bwkhak tei nwng hai swi musuk kutta twtong buini chwla se saimani tongkha khe nwng le bwrwi logi san hwnwi bahai khe phaina nang ba bihiya lucha nono gana manjak khe ee. Do o kwtal chwla saipan maya wngkha na, tobo khe o bwrwi khe tangwi single hwnwi saino o chwla bo phaikha na he diba? A jaga bwrwini bo chaya tongo, kwtal chwlani bo mungsa hamya kwrwi tangwi hinmale bwrwi logi sanwino o kwtal chwla bo phaikha na hwnwi chwng bwkhao chongwi na ta he diba? Tabukni dino kebono hamjago hwnwi tei bisas khainani kok kwrwi khe tangwi hinmale o bole chwng bo guarantee rwui saimano tangwi hinmale nwng kaijak phano chwngwi tongdi, nini bihik bwsano nwng bara tonrinai tei porwi tongnani abo belaino tabuk tamo sanai. Kwpalni kothoma rokno kunu sai lab kwrwi, buphuru tamo jani nwng chwngba aswk kaham khe sai manya tangwi hinmale tabuk belaino din poristhiti hamya rogo belaino omo hai mang tongmung sitra hai khe bisi bak Tiprajwk bwrwi hindi, Tiprasa chwla hindi, omo hai bosongo mang belaino tei omo hai tongmung sitra tei manjak rok hwnwi khna khe bwkha rok tamo jani hai wngo tei a bising bising thap rok bo ta ta khe rwna muchungo swngkhe tamo jani aswk asuda lucha bari bai khe he diba. Yang buma buphang khe belaino nijini bwsajwk khe khe ba kaham khe pori hwnwi tei bisas khainai rang ri kosto khe samung ajinai bwsano kaham khe porithwng chai chakiri manthwng tei chini mwkhang phano kuchuk kolok khaithwng hwnwi nai rang ri chalogwi rohorwi tongo he diba. Yang a bwsajwk wngkha khe Tei pori poriya yang chwla se porio tei saka tola saka tola khe tei chepek wngwi se bara nogo pori tongo tei chwla tubui. Chwngle tei tamo sana bo ah jaga o. Sana thangkhe o jaga tei kaisa kok bo tongo, belai no o jaga important kok sajaknai. Sana thangkhe dini ai dini khai hima hai. Buini nogo thangya khe mai se masa ya kwrwi. Ang bo kwrwi no chini family bo abo haino. Chwng buini nogo thangya khe mai se masa ya hwnkhe o kwrwini bwsajwla hwnwi bwsajwk hwnwi borok khe tangwi khachiya tei kaham khe pordi hwnwi Agartala rogo rohorjak khe tangwi ah jaga o sak tongthok khe tongwi tei manjagwi viral wngnani nangkha. Abo belai no uanamasingcha tei o bwrwi chwla bo permanent wngjak kisa to kaijak rok bo hwnwi khnakha. Bwswk jora tei kaijak chwngbo saimanya borokni mwkhang nugwi to kaijakma hai ma tongya. Permanent no wnglai khna hwnwi chwng bwkhao chongwi nakha. Hwnkhe khe tangwi alka chwla tubui bo ah jaga o boi porina nangkha tei aphuru jeta borok saka tola ekhregwi tonglai phuru khe wari wara khe mwnwilai wnglai khna. O manjak phuru khe mwkhang se belai no bomwi tei hekeba kongjak. Omtwi borok ni le laura belai no bukhuk sitra ongkhoro chini bukhuk tei soi ani family member rok bo koyek jono video nai tongo, chwrai hindi okra hindi ani baisong rok. Aboni bagwi se ang bwswk khuk sitra khe rijak ya. Emne khe norok no bo hani belai no message rina muchungo ang. Norok jodi se masa borok bai hamjak maya khe ta hamjak di, tangwi hinmale tabuk a chwla ni bwkha tamo tong si norok le uansuk da nai. Norok khe sudu niji sak tongthok sak mothok simi naio. Yang a jeta kubui hamjaknai rok khe norok ni bagwi no tei nwngwi chabai life ses khai rwbai kha. Abo bo chini Tiprasa bosong hindi, Tiprajwk bwrwi bosong hindi, a type ni borok rok mano omo hai wngsio. Chwng le kubui kok sao, chwng kebono kaham hamya saya, chwng je nugo abono sao. Tangwi hinmale tabukni o jorogo naina khe belai no uanamasingcha. Buma bupha khe kosto khe rang ri rohorwi tongo. Nijini bwsa bwtwino pori thung, ani bwsa chwla hwnwi. Yang a bwsa khe buma buphani bukungno se teibo tola tikhlai hai khe ba buma buphani mungno se teibo down khiklainani chesta khaio. Tabuk norokni a video rokno nugwi nai nini ma babu dukan pat rogo ongkhorwi ja mansi jeta. Iko bini bwsajwk le pori phu Agartala o hai phu iko alka chwla bai se buko saka tola saka tola wngwi tongwi lai bwlang khe a buma buphani man sorman tamo tong si sala omtwi borokno kasui kaduli ah jaga ang tongma tei rinai khemu fajil rokno. Hwnkhe so norok bo tini o update video no joto kaham hamya buji sawi mankha na tei jori se norok bo o video no chajak tongkhe like tei share khaina bo ta pokdi, nwng bo nini bwrwi bai hamjagwi tongkha khe nini bwrwi ni tongmung chamung naidi tei belai no kaham khe naikoldi tei tabukni dino chwng sudu bwrwi no simi boro hamya saya chwla ni bo dos tongo tei koyek jona tei a chwla rok dos tongnai rok no bo bini bwrwi rok tongkha khe kisa nijini chwla rok no naikoldi. Chwla bo nini bwrwi hamjakma tongkha khe nini bwrwi no kisa naikoldi kaham hamya biyang thang biyang thaya omswkno tini ni update video jeswk share khai mansak share khaidi. Tiprasa aiglok thung thangkha do thangkha do, bye.